Уӕрӕсейы егъаудӕр ӕмӕ рагондӕр ӕрзӕткъахӕн маякӕн фӕзынд 3D-хуыз. Бакуыстой йыл центр «Аватар» Цӕгат Ирыстоны хӕххон-металлургон институты студенттӕ. Сӕ къухы бафтыд къамтӕ ӕмӕ картӕйы ӕххуысӕй. Ацы программӕмӕ се ргом раздӕхтой Уӕрӕсейы ацы къабазы сӕхи цы куыстуӕттӕ фӕлварынц, уыдон. Программӕйы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Екатерина Лапушняк йӕ гыццылӕй нырмӕ уарзы компьютертимӕ архайын. Цымыдисӕй ахуыр кодта программированийы ӕвзӕгтӕ, тырныдта нырыккон технологиты сусӕгдзинӕдтӕ базонынмӕ. Азтӕ куыд цыдысты, афтӕ уыцы куыст чи йӕ царды сӕйрагдӕр нысан. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд Хӕххон-металлургон институты информацион технологиты хайадмӕ. Ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны Екатеринӕйы арӕхстдзинӕдтӕн скодтой стыр аргъ. Дыккӕгӕм курсы ахуыргӕнгӕйӕ Хӕххон-металлургон институты бындурыл цы центр «Аватар» фӕзынд, уым райдыдта кусын лаборантӕй. Когда я попала в этот центр, Ӕз ӕй ӕмбӕрстон, центры егъау информацион бӕрӕггӕнӕнтимӕ кӕй кусынц, уый. Зыдтон, кӕй дзы ахуыр кӕнынц IT-технологитӕ. Уыцы къабаз мӕм фӕкаст тынг цымыдисаг, фӕлӕ хӕххон инженеры дӕсныйадимӕ та базонгӕ дӕн ам. Центр «Аватар» йӕ куыст райдыдта ацы аз январы. Йӕ сӕйраг нысан у инженертӕн хӕххон уавӕрты кусӕг роботӕн системӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сын аттестаци скӕнын. Центры фӕрцы студентты бон у сӕ проекттӕ ӕххӕст кӕнын. Вӕййынц сын цымыдисаг. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕрхъуыды кодтой нейронон хызты фӕрцы зӕдкъахӕнты уӕлдӕфсыгъдӕггӕнӕн системӕ. Ӕппӕт дунейы дзы пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр ам. Ацы проектимӕ инженерты ӕппӕтадӕмон ӕркаст Кейс-Ин бацахстой ӕхсӕзӕм бынат. Фӕлӕ центры иуыл ахсджиагдӕр ӕнтыст у Уӕрӕсейы егъаудӕр ӕрзӕткъахӕн маякы 3D-ӕмхалдих саразын сӕ къухы кӕй бафтыд, уый. Уыцы хъуыддаг саразын сын бантыст къамтӕ ӕмӕ картӕйы руаджы. Ныр ӕрзӕткъахӕн куыстуӕтты специалисттӕ зондзысты, зӕххы бын цыдӕриддӕр цӕуы, уый, ӕмӕ сӕ куыст уыдзӕн ӕдасдӕр. Программӕйӕн скодтой стыр аргъ ӕмӕ бирӕ куыстуӕтты разамонджыты бафӕндыд сӕ куысты спайда кӕнын. Хӕххон хъуыддӕгты мидӕг дӕр ацы технологитӕ чи сты, уыдон тынг пайда хъуамӕ ӕрхӕссой. Ӕмӕ сӕ зонынад чи у, уый та ноджы зынаргъдӕр у студенттӕн. Ӕмӕ студенттӕ ацы программӕтӕ куы зоной, уӕд сӕ куысты хабӕрттӕ Уӕрӕсе мидӕг мӕнӕ фабрикӕтӕ, рудниктӕ, уыцы чи куса, уыдонӕн сӕ аргъ ӕмӕ сӕ пайда бирӕ фылдӕр уыдзӕн. Центр «Аватар» специалистты фидӕнмӕ нысӕнттӕ институты разамынды зӕрдӕмӕ цӕуынц, ӕххуыс сын кӕнынц проекттӕ цардмӕ рауадзынмӕ. Ӕрӕджы сын самал кодтой хъомысджын компьютер, ӕрыгӕттӕн аразынц ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ фӕлтӕрддзинад рӕза. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.